Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireninso lero tsiku latsopano pano pa Tilankhuleni Ambuye pamene tikupitiriza sabata ino kugawana mawu a Mulungu. Ndipo tidakali Mulungu umenewu wa 30 mu nyengo imeneyi ya Pachaka. Ndipo lero ndi lachiwiri sabata yathu imeneyi lero pa 29 Oktoba mchaka chino cha 2024. Mawu athu oyamba a tsiku la lero tiwamva kuchokera mkalata ya Paulo oyera yolembera Aefeso. Aefeso mutu 5 kuyambira ndime ya 21 kulekeza ndime ya 33. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gerald Mpanyola kuchokera ku banja loyera parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo timvanso mawu a Uthenga Wabwino ochokera buku la Luka mutu wa 13 kuyambira ndime ya 18 kulekeza ndime ya 21. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerald Malota kuchokera ku St. Teresa Tsangano Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Aefeso. Abale, inu amene mumaopa Khristu muzimverana. Inu akazi muzimvera amuna anu monga mumamvera Ambuye. Paja mwamuna ndi mutu wa mkazi wake, monga momwe Khristu ali mutu wa mpingo umene uli thupi lake, ndipo iye mwini ndi mpulumutsi wa mpingowo. Tsono monga mpingo umamvera Khristu, momwemonso akazi azimvera amuna awo pa zonse. Inu amuna muzikonda akazi anu monga momwe Khristu adakondera mpingo nadzipereka chifukwa cha mpingowo. Adachita zimenezi kuti awupatule ukhale wake, atawuyeretsa pakuwutsuka ndi madzi ndiponso ndi mawu ake. Adafuna kuti akawuyimirire pamaso pake uli waulemerero, opanda banga kapena makwinya kapena kanthu kena kalikonse kowuyipitsa, koma uli woyera ndi wangwiro kotheratu. Momwemonso amuna azikonda akazi awo monga momwe eni akewo amakondera matupi awo. Amene amakonda mkazi wake ndiye kuti amadzikonda iye mwini. Palibetu munthu amene amadana ndi thupi lake, koma amalidyetsa ndi kulisamala bwino, monga momwe Khristu amachitira mpingo wake. Amatero chifukwa mpingowo ndi thupi lake, ndipo ife ndife ziwalo zake. Paja mawu a Mulungu akuti, n'chifukwa chake mwamuna adzasiya atate ake ndi amayi ake kukaphatikizana ndi mkazi wake, kuti awiriwo asanduke thupi limodzi. Mawu amenewa akutiwululira chinsinsi chozama, ndipo ndikuti chinsinsicho nchokhudza Khristu ndi mpingo wake. Komabe akunenanso za inu, kuti mwamuna aliyense azikonda mkazi wake monga momwe amadzikondera iye mwini, ndiponso kuti mkazi aliyense azilemekeza mwamuna wake.
mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kodi ufumu wa Mulungu uli ngati chiyani? Ndipo ndingawuyerekeze ndi chiyani? Uli ngati njere ya mpiru imene munthu adakayifetsa m'munda mwake. Idamera nisanduka mtengo, mbalame zamumlengalenga nkumabwera kudzamanga zisa pa nthambi zake. Yesu adatinso, ndingayerekezenso ndi chiyani ufumu wa Mulungu? Ulinso ngati chofufumitsira buledi chimene mayi wina adachisanganiza ndi ufa wokwanira miyeso itatu, mpaka mtanda onse udafufuma. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawamva tsiku la lero, makamaka kuyambira mawu a Uthenga Wabwino, ndikukhulupirira ndi mawu amene akutithandiza kumvetsa bwino, kufunikira kodekha, kufunikira kosachita phuma pamene tikuchita zinthu. Uthenga Wabwino, Ambuye Yesu Khristu akutipatsa mafanizo awiri okhudzana ndi zimene angayerekeze ndi ufumu wakumwamba. Kuyambirira kutiuza ufumu wakumwamba tingayerekeze ndi mbewu ya mpiru. Imakhala yaying'ono, koma ikamakula, ikamera, imasanduka nkukhala mtengo wakulu zimene mbalame zamumlengalenga zimabwera nkumazamanga zisa zake. Choyambirira nchimenecho, mbewu ya mpiru. Chachiwiri, ufumu wa Mulungu tingofananize ndi chiyani? Ambuye Yesu Khristu atiuza kuti tingofananitse ndi chofufumitsira buledi chimene mayi wina adatenga ndi kusakaniza ndi ufa, ndipo mtanda wake udafufuma pa mapeto wake. Mafanizo amenewa amene tawamvawa akukamba za vuto limene anthu ambiri tili nalo, vuto limene inu ndi ine tili nalo. Vuto lake nchiyani? Ambiri ife timakonda kukhumudwa, timakonda kutaya mtima, timakonda kumadandaula tikaona kuti zinthu zimene tikuyesetsa kuti tichite, tikaona kuti mphamvu zimene tikuyika pa zinthu zosiyanasiyana, pa maprojekti athu osiyanasiyana, sizikubereka zipatso. Mphamvu zimene tikuyika pa anthu osiyanasiyana, kaya ndokondedwa athu, sizikubereka zipatso kapena sizikuyamikiridwa. Our efforts are not being appreciated and they are not bearing any fruit. Tikaona kuti zinthu sizikuchita bwino, timayamba kudandaula. Inde ndi umunthu zimatero. Koma mawuwa Ambuye Yesu Khristu akutiuza kuti tizindikiretu anthufe kuti zinthu zikuluzikulu, zinthu zabwino, zinthu za mtengo wapatali zimayamba pang'ono. Moyo mwathu, even the small steps matter. Pang'ono tikamayenda, pang'ono timatha kuphula chinthu chachikulu. Moyo mwathu mutizidziwa kuti pa chinthu china chilichonse timafunika kuona mathero, osati kukhazikitsa maganizo athu pa chiyambi kapena pa zinthu zimene zimabwera koyambirira. Tikudziwa anthufe kuti chiyambi nchovuta amatero. Chiyambi nchovuta abale anga. Palibe munthu amene anangoyamba angakhala anthu otchuka amene panopa timawatcha kuti anayiphula. Anthu amene anafika pena pake, anthu amene ali ndi maudindo ena ake, ambiri mwa iwo amene anapeza maudindo amene wamaona mtima kapena anazipeza zinthu zawo maona mtima, kuti mumve mbiri yawo imakhala yolilitsa. Sankadziwanso kuti zimene akuchita zidzafika pamene zinafikapo. Ufumu wakumwamba umayambanso pang'ono.
pa zinthu zimene zimachitika pa dziko lapansi pang'ono anthu fe timabatizidwa, anthu fe timalandira masakramenti, anthu fe timatsata malamulo a Mulungu, anthu fe timatere, pamapeto ake timadzalandira ufumu wakumwamba. Sichikhala chinthu cha tsiku limodzi kapena an overnight thing kuti bachagwa basi titere, ayi. Zimakhala zinthu zapang'ono. Tonse fe timafuna kupambana tikamachita zinthu chilichonse. Ena afe tikamalima timafuna kuti tikolole zambiri. Tikamachita zakuti, tikamachita business yathu timafuna tipange phindu. Timafuna kupeza ndalama pamene tikuchita malonda. Kaya ena afe ndife maserebu timafuna kuti tichuke ndithu anthu atidziwe. Inde ena afe timafuna mkazi wabwino, timafuna banja labwino. Koma mkhale mukafunse anthu amene ali mabanja abwino, amene ali ndi mkazi wabwino, amene ali ndi mwamuna wofatsa, amene ali ndi mwamuna wokonda, akakuwuzani kuti kumayambiriro kwawoku mwina anakumananso ndi mikwingwirima, anakumana ndi anthu amene amakonda koma iwo samakonda. Anthu asweredwapo mitima koma sanataye mtima, amadziwa kuti tsiku lina lake ndidzapeza munthu wandikonda. Anthu ambiri amene mabizinesi awo kuyenda, anthu ambiri amene ali muzintchito zabwino, mabwana ambiri anayamba ngati anthu akugwira ntchito osawerengeka makampani kapena ngakhale muofesi zaboma zimene, koma pang'ono ndi pang'ono sanataye mtima, adapitirira. Kaya tikamaona maepiskopi, tikamaona mapapa, tikamaona ansembe, nawonso anayamba pang'ono. Nkona pa Kizungu amanena kuti we need to trust the process. In life sometimes we shouldn't just be overwhelmed with overnight success. Koma pena we should know kuti even the steps matter. Pang'ono. So tisamangofuna kuthawa kuvutika kuti tikafike pena pake. Good things take time. Zinthu zabwino zimatenga nthawi. Mavuto amakhalamo mu zinthu zabwino. Tifunikira kuti tizikhala anthu odekha. Samakhale anthu opupuluma. Tizikhala anthu amene tizizindikira chimene ifeyo tikuchita. Konanso mawu yambacha Paulo oyera akukamba za anthu amene ali mchikondi, anthu amene ali mbanja. Chifukwa chimene chinso ndi chinthu china chimene chimafunikira kuti anthu adekhe. Chikondi sichifunikira anthu othamanga magazi, sichifunikira anthu amene sangathe kupirira. Process yake imakhala bwanji kuti banja lathu lifike pabwino. Kona zimene Paulo oyera akutiuza, he's giving us the recipe to cook a very good family. Kudekha, kupirirana, kukondana, kulemekezana, kumvetsana. Nzathu akachita pena zoyipa tizizindikira kuti ndi munthu osongati ife tomwe. Tikuyenera tizikhazika mtima basi. Good things take time, and sometimes we might take a very long route. Koma chimene timafuna pamapeto zonse akhale tiyende munjira yowawa, akhale tiyende munjira yayitali, ndikuti ifeyo tidzapambane, tidzafike pabwino. Pamene tidutsa mavuto tisadandaule. Tidziwe kuti paseri pa mavutowa pali chimwemwe. Tidziwe kuti paseri pa zowawa pali mtendere. Tidziwe kuti paseri pa kulira kwathu pali kukondwera kumene tidzakupeze tsiku lina. Tiyeni lero timpemphe Mulungu atithandize kukhala anthu odekha, anthu ozindikira kuti nthawi zina Mulungu amatidzeretsa njira yayitali, kuti pena atizembetse ku zinthu zimene zingatiwononge, amatidutsitsa m'mavuto, koma zinthu zabwino zimatenga nthawi. Tiyeni limeneli likhale pemphero lathu lero ndi masiku onse a moyo wathu. Amen.